romanza iyembu Yesu arembetere misaka Judean guove iyam pieteva iyafu erodire irombo rena asaka iye samwamo iyengere konga rande embinombu are manzani ajamo nake iya Roma Jerusalem usie ro ijerueva iyembu karina njuvi iya nunga sumi kimpino derevo iyemberue mbo usiena ijekie ame iseke iye furande jusimbo irombo rendfu iyembu insiambiete no nunga fuone sumiki mbe ires njuvi ijare are manzani ajamo nake aja Romo nonkai ijan fo no fuone mbaname isena kuritu akafakwe rueva no kie mbu ijenge kwaria nojonga erodi kiro emboje sindove Jerusalemi nguove ijia kariva mbuwa ije fievo mbuka irombo nde farundie ijan fo erodi fune urina engodi donjinone ifajevo ije mbu mama kanu ijia kina ewa akanidasyevo ije kumevo mbu unambesu afui mbu afui wonga fukie ije ngodi fu kwanga fu luakono kweva ije javiera fenga mbu are inchia ije mpiete vano kie bu ijinge kwaria monga mbukwa godi do buki aka mbu isibe iseva ije afukwe ame ije mbu are betremi saka Judean guove ije mpieteke ijan fo maje maika godi do viera fena kwemo ije fu ijinge isena kwe asaka Judean guove ije sindove mame kanu ngwe mbu kariva ije mbu uve ije sindove betremi aje akasindove ma ise kumbe mbaki ijan fo maje rande are ame farimbe sindove ije nafeke ame ije nafenga fure rande irombo rena Israel konone mpoje samongia kono kwe mbu ijinge kwaravonga erodi fune ije njuvi ije nunga rerevo ije rueva ije ne kiavo mbu mauke kaina mia are fuone ije vai mbu vakonga fu urina manza ije mbu venze njuvi ije fu ajamo mbu ngaiva ijan fu kwarie ma areme urikie nine va ame ije mukoringia dere nuenang kakuva nika mingegere unarona kwarie fu ja kwaringa nandwa va fu kuritu akafana fuone mbaname isoeno kie erodi fu ijenge kwaria monga mbune vakwe vakuma vame ngafia unakuke njuvi mpesu ije mbu are manza ajamo nake fu ajamo mbu nkaiva ije nengai njuvi ije fu unde vakoke mbu nga kinu nuvena vakuma ka are ije ame fu namo ije usie mbu usie na njuvi ije manino ije nenkavo mbuka ma urukingia oimandie are membune aruva nkake ame ije fu asiefu meriki ije kariva mbungie mbu arungia areme urifuone aunge sana mbaname iswe areme mbune uri kamwimbuone ije ire gurodi kina ire undimu kore urimo inokiro mbukwa fireniki senisi ro meno kwavo ijene kena ame ije vajae are membune naiva ijia godi fu naka ijia urana kie jande una erodi fino ijia vakuva vano kiamonga mbune urina vamembe ijane una are mbune ijia vai ijinge rena enchu vindavo ije mbune una vakonga Joseph fu naimanga irombo ijan fo anera ijare arina naka urana kware pukwa ni mingege urina ame nguraya kiro asiefu ijene kana mena uri kona va ngamia are ijifiti finga nare kwanga a unarone ijan fo maje irombo erodi asaka samwamo ije fo ame ije kana kiro lere none kwe ijan fo Joseph fune ve ufirema ijia urina ame ijia kiro asiefuone ije kana miana mbune ijifiti vai
mbune va ijia karikonga erodi fune fi wakuma baroni. Ro ije mbu ijengereva, ije mbu injege osea godido wa viera fena kwemo, fu isumbe kwema, ijia kuma liare kiro, mbu ijengere. Ro wa ije fu kwema, ije mbu ijenge iswe. Na ije mbu asaka ijifting wove ijia kariva, ije uve ijia ame fari none ije kumevo fu kekerue. Arebe rande erodi fu viera fenga ije ntuvi ijia nunga rerevo. Ije mboka fu mbie silivanga fu uru kengia ndefarui. Ijan fo fune urina mbijaivo fuone mboje kie. Niva are betiremi ijia ame fari isesina. Jowa siambesu ro inokiro furiva mboje kaniafo. Ro kuke niva are isesina betiremi iwake ijia ro joare mbumeva. Ijia oinekinu ame isesina mboje kaniafurino kie. Ijan fo maye mbune ije driver. Ije mbentuvi ije fu vence. Manina sanamo bungaiva ije kwaraiva. Ijan fo fu ame ijeki ije kaniano kie. Ro ije mbu ijengereva ije bu insege jerimaja godido wa viera fena kwaemo. Fu ishimbe kwaema ije kuma liare kiro mbu ije ijengere. Ro wa ije fu kwaema ije mbu ijenge iswe. Are ramangove ije embe nimeno nafie. Ro ijeza mbara leserore. Ana fafuone ije mbo nimene. Rove fu erare ifeza kumambaki. Ijan fomaje ame mboje mbune oe furivano kwe. Areme erodi fune mbarone konga irombo ijan fo anera. Ije fune una ijifiti ije arina. Josofu naka urana ijenge kware. Pukwa nine ame ije akiro asiefu. Ije kana miana una urina are isurero ije vane. Ijan fomaje ije mbu ame ije kana kwe. Rere nejo ije mbune oe furi wano kwe. Ijan fo Joseph fune ame ije akiro asiefuone. Ije kana miana una urina Israelo ajiavai. Fu una Judea ije fikiro wako. Ije fu akerasi. Fu asefu erodido are ije ambena. Irobo rena asaka Judea samomo. Fu ije fie. Fu ije fie na fuka irombo jumemonga. Irombo ijandu fo anera. Ije fu una arina Joseph inchege fu rendu fu. Mboje fu neka naka ije urana kware. Ijandu fu are Judea fu ije arena. Wan Nasareti asaka gareri. Ije are fu ne sana ije fi. Ro ije fu rema. Ije fu insenge godido vua viera fena kwaemo. Fu kwaema ije kumariare kiro fu ije ngere. Ro vua ije fu kwaema mbu ijenge iswe. Ije ngodi fu kwanga fu ruandu fu. Ije fu are Nasareti kono kwae.